na xav, pem no tsis tau tuaj lawm. Li tsis ntawd cov pem zos vej tiam sis muaj tas li ub cov npawg no. Tsis tas muaj luaj li ne, saib puas nyob tsev lawm. Ub, cas cov npawg no muaj nyiaj luaj li, txaus nkaus foo tas li ntshe tsis nco qab yus lawm ho. Cas nyob pem xwb cas tsis qhib rooj vag no ne. Pab, leej twg pheej ncig nram kuv tus laj kab no ne? Hmoob los pub thawj ne? Nws ua li nws yuav paub kuv thiab no lauj ntawd na. Tus neeg no tsis tso siab. Ua leej twg tso tes tshaj plaws thiab na. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Koj puas paub kuv na? Ua, koj yog leej twg na? Kuv yog npawg Tiaj no na. Ub, npawg Tiaj. Zoo li kuv tsis nco na yog. Zoo. Ub, npawg Tiaj pem. Koj tuaj tus dab tsi koj tuaj txog qhov no na? Saib koj twg npawg, ntev ntev lawm, xav tuaj saib koj thiab tuaj nrog koj nyob ib ntus na. Tuaj saib kuv? Tuaj tau mas, peb cov xej sib ncaim ntev thiab tuaj kom sib pom. Tiam sis tuaj nyob ib ntus. Laib mas. Es ua li pem zos ua tsi ntu no? Pem zos ces dej num tiav lawm thiab tuaj saib koj thiab. Tshav kub ne yom npawg yom? Ub, tshav kub kawg npawg. Thiab mob mob ceg ne. Tiag. Nws nrhiav dej thiab as. Nrhiav dej ces tsis yuav pem kev na. Twb muaj hab pem. Ub tiag yom. Cas tsis nco qab yuav lawm ne. Koj tus kov dej tod es puas tseem siv tau na? Niag twb tsis los thiab na npawg. Los, txawv li peb nyob pem toj siab lawm yom? Yog mas npawg, nram no ces tsis muaj nyiaj ces lawv muab txiav li kuv niag tod na, tsis muaj nyiaj na. Npawg yom, koj thab niam tseg kev yom? Tseg hos npawg, ntawd ne kev na, tseg tam no los pem kev no. Ib puas laib mas? Laib hos npawg, neb kuv tuaj. Ub, lub niag xeb xeb a npawg a, qhib puas laib mas? Qhib laib mas, muaj kab ke ces qhib laib no, muab xauv xwb, tab sis tsis xav qhib xwb. Kab ke tuaj ib sim soj. Sim ua tsi mas? Sim qhib saib xwb na. Ua li, zaum no tej zaum yuav tau dej haus thiab yuav tau chaw zaum lawm. Sim tus no qhib mas thiaj li tswj thiaj li. Qhib laib tiag yom? Laib mas npawg. Qhib laib tiag yom npawg yom? Laib mas npawg. Koj dej haus nyob qhov twg na? Koj dej. Npawg, koj tsis pom dej kuv mam tso, kuv mam muab rau koj haus npawg. Tej neeg no mas cov. Ob npawg, koj tuaj tau ob peb hnub no ntshe koj maj mus tsev pob? Tsis maj thiab npawg, pem tsev ces niag tsis muaj hauj lwm ua thiab khoom khoom li ces thiaj li tuaj nrog koj nyob nram no tiag. Twb hnov tias ob hnub ib koj tus muam yuav txiv no pem? Tsis tau ne. Ntshe koj tuaj no ntshe tsis muaj leej twg ua hauj lwm nram tsev pob? Kuv tus kwv loj thiab kwv tseem loj tshaj tij, hauj lwm tseem hnyav tshaj yus lawm thiab. Npawg, ntshe tuaj nrog koj nyob ntev mam rov qab. Nyob ntev. Es koj tuaj no koj tuaj nrog kuv nyob no koj yeej tuaj mus hauj lwm tsi na? Xav tias tuaj nrog koj nyob thiab tuaj nrhiav hluas nkauj thiab tiag mus tiag. Nram nej zos no hnov hais tias hluas nkauj mas txawj hauj lwm nruab hnub hmo ntuj mas txawj heev li no thiaj xav tuaj nrhiav no tiag. Npawg, cov zoo zoo thiab cov tsis zoo los kuj muaj thiab mas, tab sis ib pliag kuv mam coj koj pem nrhiav seb koj nyiam tus twg mam yuav ua poj niam no kuj zoo thiab mas. tuaj qhov no ces twb cia siab qhov koj tiag thiaj li tuaj nrog koj nyob thiab tuaj nrhiav hluas nkauj tham no tiag. Ntawd ib pliag npaj pais. Ua tsev nrhiav mov noj tso, ib pliag mam coj koj pais.